Bursa Spor TV'de bir Sağlıklı Günler programıyla daha yine karşınızdayız. Konumuz her zamanki gibi sağlık ama detayda farklı konular işliyoruz. Bugünkü konumuz yaşam kalitesini aslında oldukça etkileyen ve insanların büyük ölçüde telaffuz etmekten kaçındıkları, bir belki mahcubiyet yaratan, bir utanma duygusu, sıkılma duygusu yaratan, özellikle toplu halde yolculuk yaparken uyumayı belki engelleyen bir durum nedir? Horlama. Horlama problemi. Konumuz Fatih Levent, Megavent Türkiye Mümessili Sayın Fatih Levent. Öncelikle hoş geldiniz diyelim konuğumuza, Bursa Spor TV stüdyolarına. Fatih Bey, evet dedik ki yaşam kalitesini düşüren bir problem horlama. Evet. Bir de ürünümüz olacak, onu tanıtacağız ama öncelikle horlamadan biraz bahsedelim. Nereden başladı bu durum? Nasıl aklınıza geldi bu ürünü tanıtmak? Ve öncelikle horlamadan başlayalım. Evet. Dünya nüfusunun %25'ini kapsıyor dediniz değil mi? Horlama evet. Azımsanmayacak bir durum. Yani Oradan bir girelim. 4 kişiden biri horluyor şu anda çevremizde. Tabii bu daha çok yetişkin insanlarda gözüken bir rahatsızlık. Horlama bir rahatsızlıktır, hastalıktır. Horlama problemi en sık şişman erkeklerde görülür ve yaş ilerledikçe bu artar, ilerler, iyileşmez ve gerilemez. Horlama kısacası şudur. İsterseniz önce horlamanın tanımını size ben yapayım. Evet, lütfen. Ağız ve burun arkasındaki hava yolunda darlık olduğunda ortaya çıkan gürültü biçimindeki sese horlama diyoruz. Horlama tabii birçok aslında belki fiziksel problemler yatıyor altında. Tabii. Şişmanlık, belki Tabii, kalp doğru. yetmezliğinden kaynaklanan durumlar. Doğru. Burunda ki onu kulak burun boğaz mütehassısları çok daha iyi Tabii. nitelendirir. Burunda herhangi bir engel, nefes almaya engel teşkil edecek bir durum. Tabii. Bundan kaynaklanan şeyler ama bu nasıl doğdu? Şimdi açıkçası bu problem kendimde, şahsımda başladı. Birkaç yıl önce aşırı kilo artışından kaynaklanan bir durumdu. İşte göbek çevresinde yağlanma ve boyun kısmında yine yağlanmadan kısalma. Bir de burunda deviyasyonum vardı, bir rahatsızlığım vardı. Burundan rahat zaten soluk alıp veremiyordum ama birkaç yıl önce bu kadar şiddetli değildi. Şimdi artık rahatsız eder boyutta olduğu için bu tarz malzemenin arayışına girdim. 2-3 yıldır da farklı malzemeler kullanıyorum. En sonunda yeni bir ürün olarak İsveç'ten bunu ithal ettik. Öncelikle kendim tabii deneme amaçlı birkaç kutu alarak kullandım. Daha sonra çok memnun kalınca anlaştık. İthal etmeye başladık diyebiliriz. Horlama hakikaten uyku kalitesini de düşüren Tabii ki, ve sağlık kesinlikle. problemleri oluşmasına neden olan, sosyal yaşamı zayıflatan, hatta horlama sebebiyle boşanan çiftler bile olduğunu biliyoruz. Tabii. Öyle değil mi? Yani Çok, öyle söyleniyor. Yani horlama. Rahatsız edici bir durum çünkü. Şimdi tabii horlama o gürültünün çıkmasından ziyade horlamak düşünüldüğümüz zaman insanların gece uyurken gürültü çıkartması diyebilelim. Ama bu horlayan insanda birçok rahatsızlığa neden oluyor. Yani başta yüksek tansiyon hastalarının çoğu burundan rahat soluyamıyor. Yani horlayan insanlardır. Kalp ritminde bozukluklar. Yani horlamanın başlı başına ortaya çıkartabileceği nedenler bunlar. Bir de nefes almanın hayatın özü olduğu düşünülürse Tabii beyne ki. giden oksijen miktarının, Tabii ki. kapasitesinin yoğunluğu düşünülürse burundan nefes alma zayıfladığında bu ön başta uyku kalitesi olmak üzere pek çok sorunu beraberine getiriyor. Şimdi hani denir ya, icatlar ihtiyaçtan doğar. Böyle bir sorunuz olmasaydı bu ürün bugün burada olacak mıydı? Tabii ki hayır olmayacaktı. Çünkü dediğim gibi bu şu anda aktif olarak kullandığım 4. ürün. En son ürün. Bundan zaten çok memnun kaldığımız için görüştük ve Türkiye mümessilliğini aldık. Daha önceki ürünlerde birkaç ihtiyacımızı karşılamadı açıkçası. Sonra görüştük. Zaten sektörün içerisindeyiz. Yapmakta olduğumuz iş işitme merkezi, işitme cihazı satışı yapıyoruz. Medikal cihazlar. Evet, yani medikal
tam denilemez. Yani onun branşı olan işitme cihazı satışı yapmaktayız. Zaten yurt dışındaki İsveç ürünü bu. İsveç'teki insanlarla yazıştığımız adresimizde de zaten medikal özelliğimizin olduğunu görünce bize sıcak baktılar. Çünkü Türkiye'de çok fazla Bursa'ya, İstanbul ve Ankara'nın dışında mümessillik verilmiyor. Sektörün içerisinde olduğumuzu görünce peki dediler ve böylece yeni olarak başlamış Ne sayılıyoruz. zaman başladınız bu ürünün tanıtımına? Ne kadar süre oldu? 1-2 ay kadar diyebiliriz. 2 ay. Çok, Peki talep çok nasıl daha yeni. Fatih Bey? Tabii duyan, bilen insanlar birbirlerine artık, kullananlar birbirlerine artık söylemeye başladılar. Böyle bir ürün olduğunu. İnternetten satışlarımız var, internet sitemiz var. Genelde Türkiye genelinde internet üzerinden daha çok müşteri şu anda ilgi alaka gösteriyor. Bursa'da da bize ulaşabilen insanlar, işte belirli bir şekilde bir yerde bizi görmüş, bilmiş, duymuş olan insanlar bize ulaşıp tedarik edebiliyorlar. Evet, horlama problemi olan ve bu programı izlediğinde bu ürün dikkatini çeken kişiler bunu nasıl temin edecek? Fatih Levent'e gelecek. Bu ürünü alacak, ne kadar alacak? Şu anda perakende satış fiyatı tek kutu olarak 30 TL'ye satılmakta. Tabii bir de Megavent'ten yılda 4 kutu kullanılmalı. Megavent'in şöyle bir özelliği, yani Megavent'i kullandık 1 ay, 2 ay, iyileştik. Hayır, böyle bir şey yok. Sürekli kullanımı olan bir ürün bu. 4 paketini orada biraz daha rakam şey yapılıyor. Birim fiyatı 25 TL'ye geliyor. 100 TL'ye veriyoruz şu anda. Teki 30 lira, 4 paket 100 TL olarak satışını yapıyoruz. Ömür boyu diyorsunuz. Yani yıllık, evet yıllık. Şimdi kutudan çıkan ürün bu. Nasıl kullanılıyor? İsterseniz siz Evet. gösterin. Şimdi ürünümüz 3 boyu var. Büyük, orta ve küçük boy olarak. Kendim şahsım büyük boy ürün kullanıyorum. Burun deliklerinin büyüklüğüne Tabii göre ki. mi? Yani bunda da bunu nasıl tercih ediyoruz? İnsanlar bunu soruyor çünkü 3 boyunun olduğunu söylüyor. Hangi boyutundan almamız gerekiyor? Parmak yöntemi dediğimiz bir yöntem var. Elimizin işaret parmağı burun deliğimize oturuyorsa, erkekler için bu geçerli, büyük boy ürün. Şayet elimizin işaret parmağı burun deliğimize oturuyorsa orta boy ürün tercih etmelidirler. İşaret parmağı. Evet, işaret parmağı büyük boy, serçe parmağı Küçük boy. orta boy. Orta boy. Orta boy. Evet, olarak tercih etmektedirler. Ürünümüz öncelikle sağ elimdeki ürün standart bir üründür. Sol elimdeki ürün şekillendirilmiş bir üründür. Evet. Öncelikle bizim tavsiyemiz standart olarak ürünü kullansınlar. Standart olarak kullanımda istedikleri rahatlığı, rahatlamayı alamadıklarına inandıkları takdirde ürünü şekillendirsinler. Ürünü şekillendirmek son derece basit. Herhangi bir yerde ısıtmış olduğumuz sıcak suyu ve küçük bir kaba dökerek ürünün tutma yerinden, yani bu burnun dışında kalan kısmından o suyun içerisine maksimum 10 saniye olacak şekilde batırıp çıkartmamız ürünün yumuşamasını sağlar. Genleşiyor herhalde, Tabii. değil mi? Ondan sonra ürünün kısa kenarlarından, yani hareket şu, uzun kenar, şurası kısa kenar. Kısa kenarlarından basıldığında ürünün genişlediğini göreceklerdir. Bu şekilde ürünü 5 saniye soğuk suyun altına tuttuklarında ürün şekillendirilmiş olacaktır. O şekli muhafaza ediyor. Tabii. Donuyor değil mi? Evet. Bu şekli muhafaza eder. Yapmış olduğunuz şekillendirmede atıyorum çok açtığınız ürünü. O zaman tekrar bir 10 saniye daha sıcak suya soktuğumuzda bu ürün kutudan ki standart haline döner. Yani ürün şöyle hafızalıdır diyebiliyoruz. Yani resetlenebiliyor da. Bir plastik malzeme olmasına rağmen bu özelliğe sahip. Hani biz çok fazla şekillendirdik. Peki şu anda istediğimiz şekle gelmedi dediğimizde ne oluyor? O zaman tekrar yeniden şekillendirebiliyoruz. Bu hakkımız var. Ürünümüz yaklaşık her bir aparat 2 ay kullanılabilir. Kullanma süresi maksimum 2 aydır. Yani bir kutuda 2 takım var.
Bu demek oluyor ki bir kutu Megavent aldığımızda 4 ay kullanabiliyoruz bu 4 ürünü. ay kullanabiliyoruz. Evet. Tatbik etme konusunda canlı yayında o sadece o yuvarlaklar buruna oturtularak. Burun diline oturarak. Uyku sırasında Tabii. burun deliklerinin açık tutularak olmasını. nefes Yani akışının istiyorsanız rahat şu anda sağlanmasını. takabilirim. Tabii, Mümkünse. olabilir. Evet, şu anda ürün burnumda. Sadece tutma yeri şu anda. O tutma çengeli de zaten ürünün belki burnun daha ilerilere gitmesini Tabii engelleyen ki onun için ve sabitleyici çok bir. daha kolay çıkartmak için yapılmış bir çengel. Evet. Bu ürünle horlamaya son diyorsunuz, Evet. değil mi? Yani Evet, uyku kalitesi tekrar kazanılıyor. Doğru nefes almak uyku sırasında sağlanmış oluyor. Dünya üzerinde de pek çok kişinin %25'inin horladığı düşünülürse Megavent'le %80'e varan daha fazla nefes şeklinde bir sloganla yola çıkılmış. Evet Fatih Bey, bir kez daha diyelim ki soluk almada zorluk çekenlerde vücut yeterli oksijeni alamıyor, beyine kan akışı azalıyor, yüksek tansiyon ve kalp yetmezliği riskleri oluşuyor, sürekli yorgunluk hissi ve konsantrasyon bozukluğu gözleniyor, yaşam kalitesi düşüyor. Artık horlamayın, rahat nefes alın Megavent'te. Evet, eklemek istediğiniz, ben şu cümleyi de eklemek istiyorum dediğiniz bir şey var mı? şimdi Megavent'in en büyük özelliği diğer şu anda piyasada satılan ürünlere baktığımızda Megavent şu anda içlerinde tek şekil alabilen ürün. Evet. Yani şekillendirme... Emsalleri var mı Megavent'in? Yani alternatif malzemeler var ama tabii ki bunlar standart. Standart malzemeler. Standart olunca fayda görüp görmemek kullanıcıya kalıyor. Ama Megavent'te bu en asgariydi. Yani biz ne diyoruz? Ürünü standart kullanın. İstediğiniz verimi alamadığınızda şekillendirin. Ve bu şekillendirme de size kalmış. İstediğiniz kadar şekillendirebilirsiniz ürününüzü. Şu anda tabii bilmiyorum... Şimdi Megavent kullanıcıları sonuçta şununla karşılaşacaklardır. Son derece rahatladıklarını göreceklerdir. Yani sabahları artık dinlenmiş bir vücutla uyanacaktırlar. Bu günlük performansınıza, iş hayatınıza, çalışma hayatınıza da yansıyacaktır. Dinlenmiş bir tabii beden ki ve ruh. dinlenmiş bir bedenle uyanacaklardır. Tabii evde yine beraber uyudukları eşlerine mümkün olduğu kadar az rahatsızlık vermiş olacaklardır. İleride karşılaşacakları hastalıkların birçoğunun önüne geçmiş olacaklardır. Evet. Bursa Spor TV ekranlarımızda da IP tabanlı bir televizyonuz biz ve bu özelliğimizle sadece Bursa'da değil, ulusal ve dünya çapında pek çok kişiye ulaşıyoruz. Dolayısıyla Stop Snoring Megavent dediğimiz bu ürün şu an pek çok kişiye ulaşıyor Bursa Spor TV aracılığıyla. Fatih Bey, evet, horlamaya son diyoruz bununla. Doğru. Gelsinler, alsınlar. Nereden bulacaklar bu Kullansınlar. ürünü? Nasıl ulaşacaklar? Horlamaaparatı.com var bir de değil mi? İnternet. Evet, internet sitemiz horlamaaparati.com. Buradan çok daha detaylı bilgi alabilirler. Sormak istedikleri sorular varsa bize buradan sorabilirler. Biz bu sorulara cevap veririz. Şu anda satışını Heykel'de, iş yerimizde yapıyoruz. Atatürk Caddesi No 63 Levent Tek işitme cihazları merkezi olan yerimizde şu anda satışlarını yapmaktayız. Evet. Kullanıcılar, tabii biz insanlarla, müşterilerimizle şu anda görüşüyoruz. Ben kendim kullanmama rağmen tepkiler nasıl? tabii son derece Türkiye genelinde internetten alışveriş yapanlar insanlar son derece olumlu geri dönüyorlar. Yani çok ilginçtir ki Ankara'dan mesela bir müşteri aradı. Teşekkür etmek için arıyorlar bizi, sağ olsunlar. Sayenizde artık günde 3 öğün yemek yiyebiliyorum. Yani çok tabii hani biz horlama ürünü sattığımızı düşündüğümüzde. Çünkü bu arkadaşın, kullanıcının burnu kırılmış. Birkaç kez burun ameliyatı olmuş ama artık istediği tadı ve solunum yapamadığı için yemek yerken zorlanıyor. Zorlandığı için de yemek yemekten adam artık vazgeçmiş. Yani çok az yediğini söylüyordu. Şu anda artık günde 3 öğün yemek yediğini. Gerçi böyle durumlarda
Tabii ki tıbbi müdahale de çok önemli değil mi? Tabii. Kırık bir burunla nereye kadar dolaşılabilir? Sosyal hayatım içinde olunabilir. Mutlaka tıbbi müdahale gerekiyor. Bunu yadsımamak lazım. Tabii. Destekleyici bir ürün olarak Tabii. Kullanılabilir diyebiliriz. Tabii, Öyle değil mi? Tabii, doğru. Evet. Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı? Tekrar soracağım Sayın Levent. Şimdi bu ürün İsveç menşeli ve patentli bir ürün. Evet, İsveç Orada menşeli. evet bir kulak burun boğaz profesörünün bir buluşu bu ürün. Ürün birkaç yıllık bir ürün. Yani şu anda Amerika'da yılda 4 milyon paket satılıyor. Bir bu hekim tarafından üründen. bulunmuş değil mi? Tabii. Evet. 4 milyon paket kutu olarak satışı var şu anda. Yani Amerikan nüfusunu oranladığımızda 75 kişide bir satış oranı var. Biz tabii buna yakın oranları kendi ülkemizde de yakalamaya çalışacağız. Bizim çünkü hedefimiz bu. İnşallah bu hedefi yakalarız. Evet. Son olarak broşürde diyor ki kimler kullanmalıdır? Sporcular ve spor yapanlar da kullanabiliyor. Astım, alerjik rinit, bademciklerin aşırı şişkinliği durumunda, Tabii. küçük dilin sarkması, büyük dilin normalden büyük ve kalın olması, burun eti büyümesi, burun kemiğinde kayma ve eğrilme durumlarında kullanılabiliyor. Tabii ki burun eti büyümesi, burun kemiğinde kayma ve eğrilme, bunlar da yine tıbbi müdahale mutlaka Tabii. gerekiyor ama Megavent'te yardımcı, destekleyici, güzel evet, bir ürün destekleyici olarak bir üründür. piyasada yerini aldı. Nefes alın sloganıyla. Evet. Sayın Fatih Levent ürünü tanıttı bize Megavent'i. Megavent Türkiye müvessili. Sayın Fatih Levent çok teşekkür ediyoruz Ben efendim. teşekkür ederim. Evet Sağ sevgili olun. izleyiciler, horlamak ayıp değil. Sosyal hayat, yaşam kalitesi, uyku kalitesini düşüren bir durum. Önemli olan çözüm üretebilmek. Yalın, kolay, basit, kolay kullanılabilen, işe yarayabilen kısa bir net bir çözüm arıyorsanız horlama aparatını deneyin diyoruz. Sağlıklı günlerdeki konumuz, bugünkü konumuz buydu. Bir dahaki programda farklı bir konuyla yine karşınızda olabilmek umuduyla efendim. Sağlıklı günler.